hai takro bukro angno tang phunungna nai tong phunungna ni thangi tong narok sai jaman nor sai manglak amosini bagan do angno tabu mane mungsa phunungna thang tong nai tong de abo bosang nai khato I kona hadi o mayu morok tamo mane ingkha sini bai naibe giradi sini ka hangkai kesa saba giradi mo bosor katalni ta khumtoya nor babsa dang sini ya gaja khumtoya ba ngkoni ta bahnok ju raimani bahnok ju saimata khumpui khe bibi mo khumtoya khe bahnok ju narbo boro so agem buri che burang tong bai nya hadi mo sini bagan no sido sini bagan no ikona hadi khumtoya nai tho barmani bagi kapang tong thogi phaika ta bisi katalingan tok sa tolwa kharang khnawi bisi ki phili phaika jadu bisi ki phili phaika ang hapung makho gir samando kala kiti khlaye norok tak kharbai ang okhumno khunjowa kanui norno phunungna musungmani agini buri chero bahike khumtoyaro khajowa ber khunjowa kanla yago tuilai abse ang tabu samung tang tonga ba bagano narani makhanu kha musla kana hinchi kharbaya no abo nongno phunung yata nai tongdi ang norno sayakari phunuk tongo mosini bagani khumtoya khumtoya bubar oro nok bokore huk bokore boron se khumtoya phai bai phai bari tong phaka wana ma chingcha sira motong bai meni na thok bai meni khumtoya baksa tabun chera ro khumtoya bubar bo nugya siniya bufang bo siniya o khumtoya busuk motom busuk mai tho ye kono hadi nongno phunuk tongo khumtoya bubar mo sini bagan angkla nyamang snai tongo hapung tutungma mo ang nono khumtoya phunuk tongo nai tongdi ang nono tai dal bidal manai phunung nai iko mo khumtoya ta khumtoya bosa na tho busung motom agini burisu burarong ka khyo nanglai tong khajo boro khunjo kano tai yago basmu tuyo ang teb nono phunuk tong nai tongdi bolong beraye bagan beraye iko omotamo bubarok sini bagradi nah dang ka sini liya iko bubar iko oro barnei nai tongdi iko mo bufang rok tamjani siniya nogya iko bubarok ang nono phunung tong nai tongdi omota bolongo phake dal bidal pode pot khumbang mani tai sini kologya musa jani bang kenor no khumtoya bu phunuka amo khumju darok phunuka hamba nyar sini nong te phunuga nai tongdi